Merhabalar Manisa'dan Doğal ailesi. Öncelikle 8 Mart Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Buradan tüm kadınlara sevgi yolluyorum. Biz pazardan başladık paketlerimizi hazırlamaya. 2 kilo tereyağı alana 1 kilo tereyağı kampanyamız Ramazan ayına özel devam ediyor. Kargo ücretsiz gönderiyoruz. Siz 2 kilo tereyağı alıyorsunuz. Ben 1 kilo da tereyağı hediye paketinizin içerisine koyuyorum. Kargoyu da ücretsiz gönderiyorum. Bu kampanya son bir hafta devam ediyor olacak. Kaçırmayın diyorum. Siparişlerinizi ekleyebilirsiniz. Bizi tercih eden müşterilerimize sonsuz teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.